Assam sorkar pen chingkibomlo puke aphong aphong lo nangtum chingkibomlo. Sitame pini arni an seta labangso akeso abang nangtum pame thekthedet. La apotsi chingkibomlo, chingki-etlo pu alam abangke nangtum rat atum ke nanglangtungtelo. Klem-etlo jo, pechun-etlo jo pu abangsi karju kangtunglo. Aphrangsi khei lapen longri kachinghon arat do-an aphan kardom pajirlo, kardom. Nelimen Sersing Bey, neli APHLC Youth Wing Central Committee along Secretary in charge arpu si neli khibonbom. Neli non labangso video kaselam lake non hejong Karbi Anglong lapen Meghalaya border angbong alam ke aputhak ethe thini alam kaningjeji aphansi neli labangso video abang selam ponlo. Ilitum theklonglo Mukroh along Meghalaya sorvang tap pen hadak hin hin kachitengkheng itum thekdamlong. Donmarli atum, ilitum abangphutin sitame Karbi Anglong arlo kedo Anglong akhei an ilitum border kecherai komji aphan ilitum abangphutin along tame anghor dolo. Ilitum kamatha thip pen, kamatha karsik pen, ingthin kachepathe pen itum karjap thip nangji abangphutin ta ilitum along anghor dolo. Adui ahoi jongsi thirthe pulo tangte, isi adet, isi alongri, lake kejokvan angthek kali. Lasi ilitum border abang thirthip nangji. Athema border lake isi apaisong asonlo. Apaisong jongsi ingdukvok avedet pulo tangte, hotur atum nangketengkheng tame joikepo. Kanghu atum kevang aphan tame joikepo. Pu ningduk alam. Ilitum Karbi Anglong pini arni anta adui ahoi alam ke pini arni anta itum angbong dobomlang. Ahokpet abang ke lahelo. Muluk ajakong kelong atum, elected member atumsi labangso alam ke kapangsamji aphan alanglitum alongsi ajakong dolo. Sitame pini arni anta ilitum Karbi Anglong a-border, Meghalaya border chot kalilo, Nagaland border pu tame lapuson athaklo, Nagaon border pu tame lapuson athaklo, Golaghat border pu tame lapuson athaklo. Pini arni an sitame ilitum sari phale sitame border ahin anat kethirthip amu pini arni anta avelang. Ilitum theklonglo. Karbi Anglong kepachari aphan BJP atum aphan rat atum avarsai keme pilo. Ningkan 12 an nangplengtanglo. Sitame pini arni anta border kerai thipji aphan thangnat asai keklem ketheklongledet ba kavedet abangke lake ningduk meme lo. Pini arni anta border keraikomji aphan permanent solution abang pini arni anta vanvelang. Isonbak aghotona dolo pulote nelitum chingkibomlo, chethanbomlo pu alamsi rat along vanbom. Halake chethanbomlo, chingkibomlo pu alam ke lake lam kimi kalilo. Aphong aphong ta lapusonsi Team Karbi Anglong keja atum ningjebomlo. Non Mukroh along kedo alam ke sitame, lason alam ke lake lam kimi kalilo. Lake aphong aphong lo lapuson. Itum akhei itum apran amui kedam nang tame dolo. Itum theklonglo. Sa pini arni an sitame kopi apotsi la BJP atum ingtangrak pu kachipu atum, reset pu kachipu atum, kopi apotsi Karbi Anglong a-border pini arni anta thirthip pen keraikom thekthedet ma? Hala abangke arju nangkok alanglitum aphan. Lasi ilitum nangtheklonglo BJP aphan. Nanglitum pini border an soluk sodak ahut sitame nanglitum methang political ale aphan mathasi mass joining akam si nangtum klemrong. Lapu-an rat atum keduk kesung, kechumove kejunmove hangjo, lapu-an border along soluk sodak atum mon kedo an sitame nanglitum pini arni anta, pini anta nanglitum methang political ale aphan a-campaign abangsi nangtum klem-ikrong. La kali, songjapo pulo tangte ahokpet khei aphan keraikom, longri aphan keraikom asongjapo pulo tangte amethang ale aphan chi-obupsi komat ma kesung haladak pele dunji, haladak langdamji, hadak arjap dunji, halason halo songjapo. Pini arni nanglitum aphan songjapo pu angthek nangtheklongledetlo. Lasi nanglitum ningkan 12 kechari angbong Karbi Anglong a-border labangso permanent solution kevan thekthedet. Lake nanglitum ke-un-e apotlo, nanglitum kethekthe apotlo, nanglitum kehaihe apotlo pusi nelitum ke nangtum aphan nangjong nangkokpo. Lasi nanglitum rat aphan kepechobei, rat aphan kachongthui, ingtangraklo, restetlo pu kacheparjan asai abangke ingtonnon. Karbi Anglong ke lake komane jongjong akhei adat kali, lake rat akhei adatlo lake. Karbi akhei aphansi lake itum aphan nangpanongpilo. Ru Semson Sing Ingti itum aphan nangpanongpisi, Karbi akhei aphan nangpanongpisi labangso alongri longpat evanpilo. Lasi non kacharaikom nangji ilitum Karbi akhei abangphutin along sitame lake ajakong dolo, la inut banghini itum kacheparoka pen keklem pen apot akeduk kesung aphong aphong itum chetongdun nang. Lapuson abangke kevang jilang arni abangke ilitum rat thurpak pensi ilitum ahokpet asong japo aphansi itum ingvaisi itum adet longri abangke itum charaikom thip nangpo don marli atum. Non hejong CM akehai Mukroh along alam dokok pen alangli lam kaningje kopilo? Media athengno Meghalaya sorkar pen chingkibom. Karbi Anglong a-Council angmong la chingkipo. Batai ko-anlo nangli labangso alam kaningje. Sorkar, Meghalaya sorkar pen chingkibomlo, Assam sorkar pen chingkibomlo, puke aphong aphong lo nangtum chingkibomlo. Sitame pini arni an seta labangso akeso abang nangtum pame thekthedet. La apotsi chingkibomlo, chingki-etlo pu alam abangke nangtum rat atum ke nanglangtungtelo. Klem-etlo jo, pechun-etlo jo pu abangsi karju kangtunglo. Athe nangtum ningkan 12 lo BJP atum kachari. La angbong ta nangtum nonsi chingkibomlang, nonsi chingkibomlo, lapu alamthe abangke rat ke arjudundelo. Klem-etlo, dam-etlo, chok-etlo, chun-etlo pu abangsi karju kangtunglo. Sitame nelitum nangtheklonglo, nanglitum along a-capability avelo, nanglitum pherejo atum, nanglitum keklem hai atum kali, nanglitum angthin kethe atum kali, nanglitum kerestet atum kali pusi rat ke nangtum aphan non nangtheklong longlo. Lasi don marli atum, itum edet longri charaikomji pulote kerestet abang, angthin kethe